preparei em alemão e em português, gente. Muito bem. O segurança. E aí, tudo bem com vocês? Hallo, ist alles gut bei euch? Então, como meu querido marido, meu querido esposo, pastor da nossa igreja já deu spoiler aqui. Ja, wie mein geliebter Ehemann und Pastor schon einen Spoiler gegeben hat. Acho que todo mundo já sabia, né, que vai ter o musical do meu livro. Só falo disso. Wahrscheinlich wisst ihr schon, es wurde schon viel darüber geredet, also dass mein Buch ein Musical bekommt. E eu vou no sábado para o Brasil e volto já na quarta. Und am Samstag fliege ich nach Brasilien, aber ich komme schon am Mittwoch zurück. No total, vão ser umas 24 horas de viagem, contando ida para o aeroporto. Also hin zum Flughafen und zurück werden es 24 Stunden allein Reisen sein. Gente, orem por mim, eu não sou uma pessoa espontânea. Betet für mich bitte, ich bin nicht so eine spontane Person. Geralmente, para uma viagem assim, eu planejaria com 1 ano de antecedência. Normalerweise würde ich irgendwie für so eine Reise 1 Jahr im Voraus schon planen. Mas Deus resolveu fazer com emoção, então foi tudo muito espontâneo. Aber Gott wollte alles mit Emotionen machen und es wurde letztendlich alles sehr spontan. E então, se Ele deu a oportunidade, estou tentando confiar que Ele vai dar a capacidade. Und hat dann diese Möglichkeit gegeben und ich hoffe, dass er auch die Kapazitäten dafür gibt. Eu trouxe até um videozinho para mostrar para vocês mais ou menos de como está sendo essa produção. Ich habe euch ein kleines Video auch mitgebracht, um zu zeigen, wie momentan diese Produktion läuft. O elenco foi num podcast e cantou uma das músicas do livro. Die Schauspieler waren beim Podcast und haben ein Lied gesungen. Só um pedacinho ali para vocês. Das ist nur ein Teil. Só tá falta só. Es fehlt nur der Ton. Sem problemas. A gente testou tão bonitinho antes do culto, gente, funcionou. Vamos ver se agora. Genau, wir hatten es so schön schon probiert, schon getestet vor dem Gottesdienst und hat es geklappt, aber ja. Vorführeffekt. Não, então. Será que eu tenho que apertar aqui na caixa? O Bluetooth está conectado. Tá ligada a caixa? Tá ligado. Tá ligado. Ah, é, o microfone tá certo. Tudo bem, vocês estão vendo que o elenco é bem bonitinho. Ja, hier ist gesehen, aber das ist ganz hübsch, ganz schön dort. Numa próxima ocasião, a gente te mostra a música, não tem Bei einer problema. nächsten Gelegenheit zeigen wir es euch dann. O Emerson fez tudo tão direitinho. Ou deixar só no computador mesmo, o som do computador. E se eu colocar o microfone no computador, será que... Não sei se- Tá no final já. Se eu colocar o microfone aqui... Enfim, vai ser lindo. Na jedenfalls, ja.
E hoje nós fomos surpreendidos pelo primeiro advento em novembro. Und heute wurden wir überrascht vom ersten Advent im November. E nós já tínhamos um tema preparado para esse advento, Und wir hatten eigentlich bereits schon ein Thema vorbereitet für diesen Advent, que de certa forma tem muito a ver com esse processo que eu estou passando também agora, no momento, was zugleich aber sehr viel damit zu tun hat, mit diesem Prozess, was ich momentan durchmache, mas que eu acho que não é muito óbvio no começo. was aber vielleicht anfangs nicht so trivial erscheint. Eu queria convidar a igreja a abrir no Evangelho de Lucas, capítulo 1, Wir können dann die Bibel aufschlagen in Lukas Evangelium, Kapitel 1, versos 26 a 35. von Vers 35 bis 36. 26? 26. 26, sorry, 26 bis 35. Capítulo 1. Kapitel 1. Então, este é o momento que o anjo chega a Maria. Das ist der Moment, wo der Engel zu Maria kommt. Então, no 6º mês, Deus enviou o anjo chamado Gabriel a Nazaré, cidade da Galileia, Als Elisabeth im 6. Monat schwanger war, sandte Gott den Engel Gabriel zu einer unverheirateten jungen Frau, die in Nazareth, einer Stadt in Galiläa, wohnte. a uma virgem prometida em casamento a certo homem chamado José, descendente de Davi. O nome da virgem era Maria. Sie hieß Maria und war mit Josef, einem Mann aus dem Haus Davids, verlobt. Maria war noch unberührt. O anjo, aproximando-se dela, disse: Saudações, agraciado, o Senhor está com você. Sei gegrüßt, dir ist eine hohe Gnade zuteil geworden, sagte Gabriel zu ihr, als hereinkam. Maria ficou assustada com essas palavras, pensando no que poderia significar essa saudação. Der Herr ist mit dir. Maria erschrak zutiefst, als sie so angesprochen wurde, und fragte sich, was dieser Gruß zu bedeuten habe. O anjo, porém, lhe disse: Não tenha medo, Maria, pois você foi agraciada por Deus. Da sagte der Engel zu ihr, du brauchst dich nicht zu fürchten, Maria, denn du hast Gnade bei Gott gefunden. Você ficará grávida e dará à luz um filho e lhe porá o nome de Jesus. Du wirst schwanger werden und einen Sohn zur Welt bringen. Dem sollst du den Namen Jesus geben. Ele será grande e será chamado Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, o seu pai. Er wird groß sein und wird Sohn des Höchsten genannt werden. Gott, der Herr, wird ihm den Thron seines Stammvaters David geben. E ele reinará para sempre sobre o povo de Jacó. O seu reino jamais terá fim. Er wird für immer über die Nachkommen Jakobs herrschen und seine Herrschaft wird niemals aufhören. Maria perguntou ao anjo: Como acontecerá isso, uma vez que sou virgem? Wie soll das zu gehen? Fragte Maria den Engel. Ich bin doch noch gar nicht verheiratet. O anjo respondeu: O Espírito Santo virá sobre você, e o poder do Altíssimo a cobrirá com a sua sombra. Assim, aquele que há de nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Er gab ihr zur Antwort, der Heilige Geist wird über dich kommen und die Kraft des Höchsten wird dich überschatten. Deshalb wird auch das Kind, das du zur Welt bringst, heilig sein und Gottes Sohn genannt werden. Amém. Até aqui. Bis hier. O tema para esse advento é Santo, Santo, Santo. Das Thema von diesem Advent ist heilig, heilig, heilig. Aquele que há de nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Derjenige, der geboren wird, wird Heiligen Gottes heißen. O que nós pensamos, o que você pensa quando você ouve a palavra santo? Über was denkst du nach, wenn du das Wort heilig hörst? Santo. Heilig. Aquela. Tem alguma coisa aqui? Alô? Técnica, me ajude. O que a palavra santo significa? Quando alguém fala, nossa, essa pessoa é santa, o que a gente pensa? Was bedeutet dieses Wort heilig? Also wenn jemand sagt, hey, diese Person ist so heilig. Deus é santo. Gott ist heilig. Eu acho que a maior parte de nós pensa imediatamente nessa pureza moral, né? Und ich glaube, viele von uns denken sofort an diese moralische Reinheit. Ou então naquela figura, né, da pessoa com aquele olhar angelical e triste, né, um véu cobrindo a cabeça. Oder wir denken vielleicht an diese Person mit diesem traurigen Blick und Um- diesem engelgleichen Gesicht. Ou uma estátua. Oder an irgendeine Statue. Ou quando falamos de Deus, talvez Deus como aquele juiz, né, Oder vielleicht, wenn wir über Gott sprechen, über Gott mit diesem Urteil, com todo o rigor da lei, condenando os pecadores. mit den
also rigoros mit dem Gesetz und der die Leute mit dem Gesetz verdammt. Essa coisa mais seca, mais dura da lei, né? O santo. Dieses Trockene, dieses Harte vom Gesetz, also heilig. Mas o significado da palavra santo na Bíblia é muito mais profundo. Aber die Bedeutung des Wortes heilig in der Bibel ist etwas viel Tieferes. Eu aprendi quando eu era criança que significava separado. Als ich klein war, habe ich gelernt, dass das Wort auserkoren oder getrennt bedeutet. O ausgesondert. Ausgesondert. É. Ja. Então eu imaginava assim, né? Então, se eu quero ser santa, eu tenho que ficar longe de tudo e de todos. Also dann habe ich mir immer gedacht, ja, wenn ich heilig sein will, dann muss ich ja nicht von allen anderen entfernen. Isso é ser santa, ficar longe de todo mundo. Also ausgesondert zu sein, das bedeutet heilig zu sein. Então, se eu for me esconder nas montanhas, aí eu vou ser super santa. Wenn ich also hinter den Bergen verstecken würde, dann wäre ich super heilig. Mas o significado de santo na Bíblia é uma coisa, é o separado, em sentido de ser diferente de tudo, único. Also ausgesondert, also heilig ist ausgesondert gemeint, aber im Sinne von, dass man anders ist als der Rest. Ele é único em essência, é único em beleza, é único em poder. Einzig in Schönheit, einzig in Macht. Por exemplo, no nosso sistema solar, a gente poderia dizer que o Sol é santo, entre aspas. Also wir könnten zum Beispiel über unser Sonnensystem reden und sagen, dass die Sonne in Anführungsstrichen heilig ist. Porque ele é diferente de todo o resto. Weil es anders ist als der ganze Rest. Ele é o único, né, em seu tamanho, em sua beleza, em sua glória, em sua essência, em suas capacidades. Die Sonne ist einzigartig in ihre Größe, in ihre Funktion auch, in ihr Tu mostras in tudo. alles Mögliche, genau. Ja. Ao mesmo tempo, nada no nosso planeta existiria sem ele. Und zugleich würde gar nichts auf unserer Erde existieren ohne Aliás, die Sonne. o nosso sistema não existiria, né? Ele que mantém tudo em suas órbitas. Genau, also ohne unsere Sonne gäbe es gar nicht unser Sonnensystem, weil die Planeten nicht auf ihren Orbits bleiben würden, in ihrer Umlaufbahn. E sim, isso também significa que ele é extremamente perigoso. Und es bedeutet aber zugleich, dass das dann etwas sehr Gefährliches ist. Se você se aproximar demais do Sol, você vai ser consumido. Wenn du dich zu nah der Sonne annäherst, dann wirst du verbrannt werden. Porque, por natureza, nós não temos a capacidade de nos aproximar do Sol. Denn von Natur aus können wir uns der Sonne nicht annähern. Tudo que não é Sol é consumido pelo Sol. Alles, was nicht Sonne selbst ist, wird von der Sonne verzerrt. E Deus também é assim. Und Gott ist genauso. Diante de Deus, todo o resto empalidece, estremece. Vor Gott besteht nichts, bleibt nichts bestehen. Na Bíblia, quando fala da santa presença de Deus sendo manifesta, né, os montes tremiam. Wenn man in der Bibel liest, als Gottes Herrlichkeit entfaltet oder gezeigt worden ist, dann haben sich ist der Boden erbebt. Né, aquelas nuvens com fogo. Dann kamen diese Wolken und das Feuer. As pessoas esqueciam como se respirava, desmaiavam, tremiam. Die Menschen zitterten und vergaßen, wie man richtig atmet. Né, não podiam olhar para o Senhor. Sie konnten ihn nicht direkt anschauen. A santa presença de Deus, como o sol. Die heilige Gegenwart Gottes war wie die Sonne. E o que isso tem a ver com minha viagem para o Brasil com o Advento? Und was hat das überhaupt jetzt damit zu tun, also mit meiner Reise nach Brasilien und mit dem Advent? Calma, a gente vai chegar lá. Aber wir kommen noch dazu. Então, tem episódios muito curiosos na Bíblia que mostram um pouco da santidade do Senhor de forma assim prática, de forma viva. Es gibt viele sehr interessante oder kuriose Episoden in der Bibel, wo die Gegenwart Gottes zur Schau gestellt wird. Por exemplo, quando Deus libertou o povo do Egito com as famosas pragas. Als zum Beispiel Gott das Volk aus Ägypten befreit hat mit den 10 Plagen. Cada praga foi uma demonstração do poder, da santidade de Deus. Jede Plage hat die Heiligkeit und die Macht Gottes gezeigt. E como ele era muito diferente, superior a qualquer outro deus, os deuses egípcios. Und weil so viel höher und mächtiger war als die Götter in Ägypten, não há nenhum Deus como o nosso Deus. gibt es keinen Gott wie unser Gott. Aquele povo, eles acreditavam que os deuses eram deuses assim, o Deus da montanha, o Deus do rio,
o Deus dos sapos. Die Menschen dachten damals, es gab ein Gott für den Fluss, ein Gott der Kröten, ein Gott der Erde und so weiter. Mas eles conheceram o Deus criador dos céus e da terra. Aber sie haben den Gott kennengelernt, der Himmel und Erde geschaffen hat. Deus que faz o rio, que tinha Deus, entre aspas, aquele rio virou sangue. Ein Gott, der den Fluss geschaffen hat und diesen Fluss auch zu Blut geworden lassen hat. Quem era o Deus das plantações que não conseguiu proteger as plantações foram consumidas sob o comando do nosso Deus. Genau. Und die Ägypter glaubten an einen Gott der Ernte, aber die Ernte von den Ägyptern konnten nicht bestehen gegen die Plagen von unserem Gott. E nas mãos do nosso Deus também está vida, morte. Und in den Händen von unserem Gott liegt auch Leben und Tod. Deus maravilhoso, Deus glorioso, Deus temível. Ein großartigen Gott, ein Gott, der furchterregend ist zugleich. Oder Ehrfurcht O fordert. mal foge diante da presença do Senhor. Das Böse flieht vor der Gegenwart Gottes. Os animais, as estrelas, os reis, os presidentes desse mundo estão sob a autoridade do Senhor. Die Tiere, die Mächte, die Gouverneure, die Präsidenten von dieser Erde, sie alle sind Gott untergeordnet. Ao som da voz do nosso Senhor, tudo pode vir a existir e tudo pode ser consumido. Nach der Stimme Gottes kann alles geschaffen werden und alles zerstört werden. Quem é como nosso Deus? Deus santo, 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 santo. Wer ist wie unser Gott? Heilig, heilig, heilig. Então o Senhor Jesus ele foi prometido como o santo. Jesus Christus wurde also hier wurde verheißt als der Heilige. Então a Bíblia nos conta que esse Deus tão poderoso, tão temível, tão grandioso, Die Bibel erzählt uns also, dieser ehrfürchtige Gott, dieser mächtige Gott, dieser große Gott, por amor aus Liebe heraus, a nós, criaturas frágeis, hat er uns schwache Kreaturen, ele se fez uma dessas criaturas frágeis. hat er sich zu einer schwachen Kreatur selbst gemacht. Ou, pior ainda, se fez como o bebê de uma dessas criaturas frágeis. Noch schlimmer quasi, er hat sich ja zu ein Baby von einer schwachen Kreatur gemacht. Totalmente dependente de alguém para sobreviver. Vollkommen abhängig von jemand fürs Überleben. Vaso de barro, Es ist wie eine Vase aus Ton, mas perfeito em toda essa santidade, em toda essa glória. aber dennoch perfekt in all diese Herrlichkeit und Heiligkeit. No Evangelho de João, capítulo 1, verso 14, nós lemos que o Verbo se fez carne e habitou entre nós. In Johannes 1, Vers 14 lesen wir, das Wort wurde Mensch und lebte unter uns. Essa palavra viveu entre nós. Dieses Wort also lebte unter uns. No grego original é a mesma palavra que é usada para o tabernáculo, Stiftshütte. Im Alten Testament ist es dasselbe Wort wie für die Stiftshütte. Stiftshütte. É o tabernáculo. Das ist für das damalige Tempel in ein Zelt, genau. É como se estivesse dizendo, ele tabernaculava, erzähltete unter uns. Isso. Porque o tabernáculo era uma tenda, como já falou aqui, uma tenda onde habitava a presença de Deus, uma tenda especial que foi purificada para que a presença de Deus estivesse ali de uma forma muito intensa e especial. Es war damals ein Zelt, wo die Gegenwart Gottes war, und es war ein Zelt, was eben gereinigt wurde, und das war etwas sehr Besonderes. Porque, como eu disse, as pessoas não conseguiam suportar a presença de Deus, assim como a gente não consegue suportar a presença muito intensa do sol. Und die Menschen damals konnten diese Herrlichkeit nicht aushalten, so wie wir auch nicht die Temperatur von der Sonne aushalten können. Então, Deus, ele se concentrou nesse templo, nesse tabernáculo. Also hat Gott sich in diesen Tempel, in diesem Zelt konzentriert. A presença de Deus era tão intensa que a Bíblia nos conta de um episódio que um levita tocou na Arca da Aliança. Und dieser Gott ist so heilig, die Bibel erzählt uns, dass damals ein Levit die Bundeslade angefasst hat. Essa arca ficava dentro do templo, dentro do tabernáculo. Die Bundeslade war inmitten vom Tempel.
Mas nesse caso, ela estava sendo transportada e ela ia cair. Und in dem Moment wurde sie transportiert von einem Ort zum anderen und sie würde runterfallen. Então alguém encostou nela para tentar segurar. Und jemand hat dann diese Bundeslade berührt, damit sie eben nicht umfällt. E a pessoa imediatamente caiu morta no chão. Und diese Person ist in dem Moment gestorben. E é um pouco difícil de entender. Pô, Deus, o cara só queria ajudar. Und das ist Precisava morrer. vielleicht schwer zu verstehen, weil die Person wollte ja eigentlich nur helfen. Ou então essa pessoa perdeu o senso do que significa santidade. Oder aber wir sehen, die Person hat den Sinn verloren von was Heiligkeit überhaupt bedeutet. Perdeu o temor. A familiaridade às vezes faz isso com a gente, né? Und die Familiarität macht es manchmal mit uns, dass wir die Ehrfurcht verlieren. E o sol, ele é lindo, Und mas ele também é um fogo consumidor. die Sonne zum Beispiel ist sehr, sehr schön, aber ist auch ein verzehrendes Feuer. A gente depende dele, mas ao mesmo tempo ele é inalcançável para nós na forma que estamos. Wir sind zwar von der Sonne abhängig, aber sie ist für uns unerreichbar. Mas de repente o sol, Deus em toda a sua santidade, se fez pessoa. Aber auf einmal, also die Sonne bzw. Gott, also in all seiner Herrlichkeit, wurde zu einem Mensch. Ele fez da humanidade o seu tabernáculo. Jesus, a presença de Deus ambulante. Jesus machte aus den Menschen oder der Menschheit einen Tempel. Also Jesus wurde zu einer Art mobilen Tempel. Então essa presença de Deus de repente estava andando entre nós, no meio da escuridão, no meio da sujeira. Das heißt, diese mächtige Gegenwart Gottes war auf einmal unter uns. Sie ging zwischen uns und war inmitten dieser Dunkelheit. Andando no meio da morte e da dor. Es ging inmitten dieses Leids und Tod. Não há prisão forte o bastante para segurar o nosso Deus. Und es gibt aber kein Gefängnis, was stark genug ist, um unseren Gott aufzuhalten. Não tem escuridão que seja densa o bastante para deter o nosso Deus. Es gibt keine Dunkelheit, die dicht genug ist, um unseren Gott zurückzuhalten. Deus fez esse caminho, ele veio até nós. Gott hat diesen Weg geschaffen, er ist zu uns gekommen. E esse é o maior milagre da história. Und das ist das größte Wunder aller Zeiten. É o que dividiu o tempo entre antes e depois. Es ist, was die Zeit geteilt hat vor Christus und nach. É o que a gente comemora no Natal. Es ist, was wir an Weihnachten feiern. E na Páscoa. Und im Ostern. E nas nossas vidas. Und in unser Leben. Quando Jesus curou as pessoas, foi a primeira vez na história que o puro contaminou o impuro. Als Jesus die Kranken geheilt hat, war es das erste Mal, wo der Reine den Unreinen kontaminiert hat. A saúde infectando a doença. Es ist so, genau, die Gesundheit hat die Krankheit infektiert. E quando Jesus morreu e ressuscitou, a vida matou a morte. Und als Jesus gestorben ist, aber auferstanden ist, hat das Leben den Tod getötet. A beleza destruindo a feiura. Also die Schönheit, die Hässlichkeit zerstörte. A alegria vencendo a destruição. Die Freude, die Zerstörung besiegte. Tudo isso são características da santidade do nosso Deus. Alles das sind Charakteristiken von der Herrlichkeit unseren Gottes. Nada pode deter a presença do nosso Senhor. Nichts kann die Gegenwart unseren Gottes aufhalten. E nós somos chamados a sermos santos, santos, santos. Und wir sind selbst dazu berufen, heilig, heilig, heilig zu sein. Sermos santos como Ele é santos, luz como Ele é luz. Wir sollen heilig sein, weil er heilig ist. Und wir sollen Licht sein, wie er Licht war. Mas já deu para entender que isso não significa apenas sermos moralmente puros. Aber ist es euch aufgefallen, dass es eben nicht nur bedeutet, moralisch rein zu sein? Mas significa expressar com a nossa essência, com as nossas vidas, aquilo que Ele é. Aber es heißt, mit unser Leben, mit unserer Essenz auszudrücken, wer er ist.
Sim, na justiça, Ja, in der Gerechtigkeit, no amor, in der Liebe, na bondade, in der Güte, na beleza, in der Schönheit, na glória, in der na Herrlichkeit, alegria, in der Freude, em tudo que Ele é, in allem, was ist, na esperança, in der Hoffnung, na redenção. in der Rettung. Nós somos chamados a sermos santos como Ele é santo. Wir sind dazu berufen, heilig zu sein, wie er heilig ist. Mas sabe de uma forma que isso, sabe como que isso não é? Aber wisst ihr, wie es eben nicht ist? Quando nós nos tornamos pessoas duras, secas, chatas, arrogantes. Genau, heilig sein heißt eben nicht, so eine trockene Person zu sein oder arrogant oder hochnäsig. Ah, não, eu sou santo. Ach, ich bin so heilig. Agora sim, eu vou me separar dessa gentalha, desse povo aí, Ja, jetzt werde sujo. ich mich von diesen dreckigen Leuten entfernen, Vão tudo para inferno mesmo. die sowieso alle in die Hölle gehören. Ai, que bom que eu não sou como vocês. Ach, wie schön, dass ich nicht wie ihr bin. Ja, Eu sei em quem votar. ich weiß, wenn ich wählen soll. Eu sou santo Ich demais. bin viel zu heilig. Ou então tem a outra imagem do santo cristão hoje em dia. Oder vielleicht gibt es dieses andere Bild von den heiligen Christen heutzutage. Ah, não, o mundo está perdido. Oh nein, die Welt ist verloren. A inteligência artificial, Ach, die AI, as nossas crianças, unsere Kinder, as ideologias. die Ideologien. O que vai ser? Vamos correr para as montanhas. Was wird denn sein, wenn wir zu den Bergen rennen? Socorro. Hilfe. Gente, as notícias às vezes assustam, Manchmal erschrecken uns die Nachrichten. mas a palavra não mudou. Aber das Wort hat sich nicht verändert. A esperança não mudou. Die Hoffnung hat sich nicht verändert. A santidade do nosso Senhor não mudou. Die Heiligkeit unseres Herrn hat sich nicht verändert. O mundo pode se revoltar, se revirar, se contorcer, Die Welt kann sich verändern und verdrehen, mas nosso Deus não muda. aber unser Gott bleibt gleich. A igreja não muda, Die Gemeinde, die Kirche bleibt gleich. ou não deveria, Oder sollte sich nicht ändern. besser porque não mudou a palavra, Denn das Wort hat sich nicht não verändert. mudou a esperança. Die Hoffnung hat sich nicht verändert. E a igreja, nós vamos onde ninguém mais vai, Und die Gemeinde, wir gehen, wo niemand sonst gehen wird, para ser coluna de esperança, eine Säule der Hoffnung zu sein, para ser farol no meio da tempestade. ein Lighthouse? Nee, ist, Leuchtturm. Leuchtturm, genau, Leuchtturm, inmitten des Sturms zu sein. Porque nós estamos... Mas tá ótimo. Eu gosto de participação, gente. Olha, alguns não sabem, mas na verdade nós somos uma igreja pentecostal. Ja, ich weiß nicht, ob ihr wisst, aber wir sind eigentlich eine Pfingstgemeinde. E às vezes eu sinto um pouquinho de falta de uns aleluia, glória a Deus. Und manchmal vermisse ich ein bisschen dieses Halleluja, Preis den Herrn. Vamos treinar? Da müssen wir es ein bisschen üben. Não, é só um quebra-gelo, Nee, gente. das war nur ein Eisbecher. Cada um com o seu jeitinho, não tem problema. Jeder soll so sein, wie er ist, das ist gar kein Problem. Deus é santo. Gott ist heilig. Nós somos chamados a sermos santos como Ele. Und wir sind dazu berufen, heilig zu sein, wie er selbst. É. Quando eu comecei a escrever histórias, escrever romances, na verdade é o que eu escrevo, Als ich angefangen habe, Romanzen zu schreiben, eu não queria escrever histórias cristãs. wollte ich eigentlich keine christliche Geschichten schreiben. E eu tinha ótimos argumentos. Und ich hatte sehr gute Argumente. Eu falava assim, não, porque se eu escrever histórias cristãs, só os cristãos vão ler e eles já estão alcançados. Meine Idee war, ja, wenn ich christliche Geschichten schreibe, dann würden es ja nur Christen lesen, aber die sind ja schon erreicht worden. Só que logo eu fui chegando num problema Aber gleich kam ich zu einem Problem, que as minhas histórias acabavam sendo cristãs demais, mesmo sem querer. dass meine Geschichten trotzdem ein bisschen, also etwas zu sehr christlich wurden, obwohl ich es eigentlich nicht geplant hatte. Eu tentava não colocar Deus, Ich habe versucht, Gott nicht rein zu tun, mas era muito difícil, aber für mich war es sehr schwer. porque qual outro sentido da vida? Weil, was gibt es sonst als Lebenssinn? Então eu percebi, olha, nenhuma editora não cristã vai publicar esses livros, porque para elas essas histórias são cristãs demais. Und mir wurde klar, also keine nicht-christliche Verlag würde mein Buch publizieren, weil es wäre viel zu christlich für einen normalen Verlag. Mas nenhuma editora cristã vai publicar também, que não é cristão o suficiente. Aber kein christlicher Verlag würde es publizieren, weil es nicht christlich genug war. Né, nós somos chamados a ser sal. Wir sind dazu berufen, Salz zu sein. Né? A Bíblia diz, sejam sal. Also die Bibel sagt uns ja, seid Salz.
Então estava salgando, faz parte da essência, né, de quem segue ao Senhor Jesus. Genau, und da war ich am Salzen. Also das gehört zur Essenz von jemandem, der ja, zu Jesus gehört. E na época da pandemia aconteceu uma coisa curiosa. Und zur Zeit der Pandemie ist was sehr Interessantes passiert. Não sei se interessante é a palavra certa, mas Ich weiß auch nicht, ob interessant das richtige Wort ist, aber que as pessoas estavam morrendo. die Menschen sind gestorben. Muitas pessoas que eu conhecia faleceram Viele nesse Menschen, die tempo. ich kannte, sind gestorben. E aí eu fiquei pensando, caramba, a vida é muito curta para eu ficar tentando esconder Deus das minhas histórias. Und dann dachte ich mir, hey, ich glaube, das Leben ist viel zu kurz, um zu versuchen, Gott in meinen Geschichten, vor meinen Geschichten zu verstecken. E no mesmo texto que diz que nós devemos ser sal, diz que se o sal não salgar, para nada mais presta. Und in derselben Bibelstelle, wo steht, dass wir Salz sein sollten, es steht, dass wenn der Salz nicht mehr salzig ist, für was ist es denn überhaupt noch zu gebrauchen? E também diz que a gente não deve pegar uma lâmpada, não deve pegar a luz e esconder debaixo de uma vasilha. Und da steht auch, also wir sollten keine Lampe, kein Licht nehmen und es unter einen Behälter stellen. Então foi nesse tempo que eu falei, quer saber? Vou salgar mesmo. Und da genau war es die Zeit, wo ich mich dazu entschieden habe, ja, zu salzen, E Salz zu eu sein. reescrevi toda a história, deixando fluir. Und ich habe dann die Geschichte komplett umgeschrieben und habe es fließen lassen. E aí eu pensei, tá bom, agora ninguém mais vai ler. Habe ich mir gedacht, okay, jetzt wird das niemand mehr lesen wollen. Mas fui incentivada por algumas amigas e eu pensei, é melhor que uma pessoa, se uma pessoa ler e for abençoada por essa história, vai ser melhor do que ninguém, vai ter um efeito eterno, né? Aber dann habe ich mich von ein paar Freundinnen letztendlich doch überreden lassen und habe ich mir gedacht, ja, wenn wenigstens eine Person ja, das liest, dann kann es vielleicht ja einen Effekt haben für die ganze Ewigkeit. E é um romance juvenil, trata de uma menina obcecada por música. Es ist eine Romanze, also für Jugendliche. Es geht um ein Mädchen, was mit Musik ja, fasziniert ist oder eine Option. E também por um músico estrangeiro. Und um einen ausländischen Musiker. E tem toda essa jornada de como ela vai descobrir o que é o amor verdadeiro. Und da geht es um diese Reise, was wahre Liebe ist. E de qual é a fonte de tudo que é belo. Und was die Quelle ist von alles, was schön ist. O nosso santo Deus. Unser heiliger Gott. E eu lancei esse livro lá na Amazon, então eu mesmo decidi, vai para a Amazon. Und dann habe ich es einfach bei Amazon publiziert, also einfach selbst, genau. Lá no meio de um bando de livros sobre sexo, sobre como ficar rico. Da, also mitten von all diesen Büchern, die irgendwie diese Get Rich Quick oder so, oder diese ganzen sexuellen Bücher. E para a minha surpresa e de todo mundo que me conhecia, o livro ficou 6 meses como o mais vendido dos romances religiosos. Né? Und zu meiner Überraschung und zur Überraschung auch von jedem, der mich kennt, war das irgendwie 6 Monate lang bei den Top-Verkauften von religiösen Romanzen. E nessa época, nenhuma editora do Brasil publicava romances cristãos. Und zu dieser Zeit hat kein Verlag, in Brasilien zumindest, also religiöse oder christliche Romanzen veröffentlicht. Mas a maior editora, a segunda maior editora do mundo, me chamou para publicar esse livro. Aber der zweitgrößte Verlag der Welt hatte mich dann kontaktiert, um das Buch zu veröffentlichen. E hoje ele está em todas as livrarias do Brasil. Und heute ist es in allen Büchereien in Brasilien. Algumas na vitrine, junto lá com os best-sellers. Manchmal unter den Vitrinen da bei den Bestsellern. Muitos que têm histórias muito interessantes. Also zwischen vielen Büchern, die sehr, sehr interessante Geschichten haben. Mas cuja maioria não tem esperança, não tem a redenção que nós conhecemos. Aber die meisten Büchern, die dazwischen sind, enthalten nicht diese Hoffnung und die Rettung, die wir haben oder die wir gefunden haben. E nesse meio tempo de publicação, Deus nos deu outro presente. Und in dieser Zwischenzeit, nach der Veröffentlichung oder nach der Publikation, hat uns Gott noch ein Geschenk bereitet. Nós ganhamos o Luca. Wir haben Luca bekommen, que nós oramos tanto, desejamos tanto. den wir sehr, sehr gewollt haben und sehr, sehr viel dafür gebetet haben. Antes dele tínhamos perdido 2 bebês. Vor Luca hatten wir bei der Schwangerschaft bereits 2 verloren.
E também a igreja tinha orado também comigo pela oportunidade de publicação que parecia que nunca iria acontecer. Und die Gemeinde hat auch mit mir sehr lange für ja, die Publikation gebetet. Und es sah so aus, als würde es niemals geschehen. E nós recebemos as duas coisas mais ou menos ao mesmo tempo. Und wir haben beides mehr oder weniger zur gleichen Zeit erhalten. E quando o Luca era bebê, eu descobri uma coisa bem especial. Und als Luca dann ein Baby war, habe ich was ganz Besonderes entdeckt. Ele não sabia ainda falar, Er wusste noch nicht, wie man redet, mas eu estava trocando a fralda dele aber ich habe da seine Windeln gewechselt e eu estava cantando uma música. und habe dann ein bisschen rumgesungen, ein Lied gesungen. E na última sílaba da música, eu não sei porque eu não cantei aquela última sílaba. Und in der letzten Silbe vom Lied, das ist mir noch nie davor aufgefallen, Eu estava cantando, eu sei que vou te amar, por toda a minha vida vou te amar. Aí parei no A. genau, also ich habe da angefangen rumzusingen, habe aber dann die letzte Silbe ausgelassen. E aí o Luca falou, Und dann hat Luca Ma gesagt, was eben, ok, das foi komisch. Oh, falei em alemão agora, ok, isso foi estranho. dann dachte ich mir, hey, das ist ja komisch. Aí eu continuei cantando a música. E aí ele foi completando. Aí eu, tá, mas essa música tem muito mar, né? Então é só o mar que ele sabe falar. Dann habe ich weiter rumgesungen und habe ihn die letzte Silbe immer vervollständigen lassen. Então, aber ich habe mir gedacht, hey, also die Silbe Ma kommt so oft vor, dass es bestimmt kann er nur Ma sagen. Então eu comecei outra música. Dann habe ich ein anderes Lied angefangen Em todas as músicas ele completava a última sílaba. und von jedem Lied konnte er die letzte Silbe vervollständigen. Aí eu, ok, isso tá bem curioso. Okay, das ist jetzt sehr kurios, dachte ich mir. Então eu falei, então vamos aproveitar. Deus deu aí um dom, vamos aproveitar esse dom. Dann habe ich mir gedacht, Gott hat diese Gabe geschenkt, dann können wir es ja mal benutzen. Falei, isso vai ser, vamos lá. E aí comecei a falar versículos da Bíblia para ele. Dann habe ich angefangen, ihm Bibelstellen oder Bibelverse vorzulesen. E bem rapidinho ele aprendeu os versículos. Und sehr schnell konnte er die lernen. Com 1 ano e meio ele já sabia recitar mais de 15 versículos de cor. Mit 1,5 Jahren konnte er mehr als 15 Bibelverse auswendig. Hoje em dia ele não tem mais essa memória. Heutzutage hat er leider nicht mehr dieses gutes Erinnerungsvermögen. Mas enquanto ele queria, nós fomos aproveitando. Aber als er eben damals dieses Interesse hatte oder wollte, hatten wir es eben ausgenutzt. E aí um dia, quando ele tinha 2 aninhos de idade, ele pegou meu celular. Und eines Tages, als er 2 Jahre alt war, hat er mein Handy genommen. No meio da pandemia, nós fazíamos muito culto online. Also mitten von der Pandemie hatten wir oft Online-Gottesdienste und so. Então ele começou a falar com meu celular. A paz, igreja. Er hat angefangen, mit meinem Handy zu reden. Der Friede Gottes sei mit euch, Gemeinde. Vamos falar da palavra do Senhor. Lass uns anfangen, über das Wort Gottes zu reden. E aí ele começou a pregar para o celular. Und hat angefangen, fürs Handy zu predigen. Eu achei muito fofo e resolvi publicar no meu Instagram. Und ich fand es super süß und dann habe ich das bei meinem Instagram gepostet. Que era mais amigos, família e pouquinho de leitores. Es war halt hauptsächlich eben Freunde und Familie und ganz, ganz wenige Leser. E de repente esse vídeo explodiu de uma forma Und dann ist aber dieses Video etwas viral gegangen. que mais de 4 milhões de pessoas assistiram o vídeo. Und dann haben mehr als 4 Millionen Menschen dieses Video gesehen. E entre milhares de comentários, Und unter Tausende von Kommentaren veio o comentário de uma atriz que eu seguia e que eu admirava muito, uma atriz e dubladora. gab es den Kommentar von einer Schauspielerin und Synchronsprecherin, die ich sehr bewunderte. Eu tinha começado a seguir ela 1 ano antes, mais ou menos, para gravar o audiolivro do meu livro, porque ela dava dicas de dublagem. Genau, ich hatte sie davor gefolgt, vor 1 Jahr, weil sie hatte immer Tipps gegeben für Synchronsprecher und ich wollte damals mein Buch, so ein Audiobook machen. E ela comentou, marcando o marido dela, falando, eu queria profetinha assim. Und dann hat sie kommentiert und hat ihren Ehemann getaggt und geschrieben, ja, ich würde so gerne so einen kleinen Propheten haben. E aí eu falei, Laís, você por aqui. Dann habe ich geschrieben, hey Laís, du bist ja hier. E aí ela foi ver quem que é essa pessoa. Und dann hat sie einfach nachgeschaut, wer diese Person ist. Ela só tinha visto o vídeo do bebê, apareceu lá no feed dela. Weil sie hatte eben nur dieses Video vom Baby geschaut, weil es auf ihr Feed kam. E aí ela falou, ela percebeu que eu era a autora do livro que ela estava terminando de ler. Und dann hat sie aber festgestellt, dass ich die Autorin war vom Buch, was sie gerade zu Ende lesen war. E o que eu não sabia era que a Laís e o marido, eles tinham se conhecido no teatro.
Und was ich aber nicht wusste, ist, dass Laís und ihr Ehemann sich beim Theater kennengelernt haben. E desde que eles se casaram, eles tinham um sonho de levar histórias com valores do reino de Deus para os palcos. Und sie hatten immer diesen Traum, nachdem sie geheiratet haben, eine Geschichte zum Theater zu bringen, O teatro, eben irgendwie Gott beinhaltete. e o teatro ainda é uma das poucas áreas no Brasil que tem uma extrema resistência ao cristianismo. Und der Theater ist eine der wenigen Sektionen oder Bereiche in Brasilien, die eine sehr große Resistenz gegen das Christentum hat. Existe muito teatro nas igrejas, mas o teatro em si, fora, é extremamente resistente. Also es gibt viele Theatern in Gemeinden, in Kirchen, aber die Theatern an sich, also die externen, haben eine sehr große Resistenz. Então ela pediu para fazer uma chamada comigo. Und dann hat sie geschrieben, dass sie mit mir mich anrufen möchte. Ela me mandou um vídeo que o marido dela tinha feito dela chorando enquanto lia o livro. Ihr Ehemann hat mir dann ein Video geschickt, als sie am Wein war, als sie mein Buch gelesen hat. E ela disse que há anos estava procurando por uma história que ela sentisse que era a história certa para levar aos palcos. Und sie hat gesagt, dass sie schon jahrelang nach einem Werk gesucht hat, was geeignet war, damit das halt auf die Bühne kommt. Eles chegaram a buscar até fora do Brasil. Sie hatten auch außerhalb Brasiliens gesucht. E ela falou que enquanto ela estava lendo o livro, o tempo todo ela ficava, é esse, Senhor, é essa a história. Und sie hat eben gesagt, dass während sie das Buch gelesen hat, hat sie sehr stark gespürt, dass es eben genau diese Geschichte war. E aí, coincidentemente, aconteceu isso dela cair no meu vídeo, no vídeo do Luca, pregando a palavra do Senhor. Genau, war eben ganz zufällig, dass dann dieses Video von Luca auf ihr Feed gekommen ist. Se passaram uns 3 anos desde que aconteceu tudo isso. Und seitdem das Ganze passiert ist jetzt schon 3 Jahre her. Nesses 3 anos aconteceu muita coisa, muitas lutas, muitas tentativas. In den letzten 3 Jahren gab es ja viele Kämpfe, viele Versuchungen, viele Ereignisse. É um investimento muito grande financeiro, é um investimento e também é difícil até conseguir salas de teatro. Es war eine große finanzielle Investition und es war auch schwer mit den Theatersälen und so weiter. Deus abençoe esse casal, porque o que eles estão fazendo para que isso aconteça, assim, uma entrega que só quem é muito apaixonado pelo Senhor mesmo para Möge fazer. Gott wirklich dieses Ehepaar segnen, weil das durchzuziehen braucht man wirklich sehr viel Hingabe. Assim, eles são, vamos dizer assim, são doidos no melhor sentido possível. Die sind wirklich Verrückte, aber auf eine gute Art und Weise. Estão investindo o que podem e o que não podem para acontecer. Genau, sie investieren das, was sie haben und das, was sie nicht haben, damit es geschieht. E está tendo muita resistência. Und es gibt aber sehr viel Resistenz. Tanto do lado de lá, que não quer teatro cristão, Sowohl auf der einen Seite, die eben kein christlichen Theater wollen, como também de igrejas de cristãos que não veem a necessidade de histórias assim. und aber auch von christlichen Leuten oder Gemeinden, die eben nicht die Notwendigkeit sehen, sowas zu machen. Que acha que é bobagem, glauben, só entretenimento. Dass es eben nur Entertainment ist und dass es Unsinn ist. Mas quando eu penso que nós somos chamados para ser luz na escuridão, Aber wenn ich darüber nachdenke, dass wir dazu berufen worden sind, Licht in der Dunkelheit zu sein e que a luz sempre vai sofrer resistência. und dass das Licht immer auf Resistenz stößen wird. O nosso sonho inicialmente era que os ingressos esgotassem em 2 dias, aí poderia continuar tendo apresentações e receber esse patrocínio. Unser Traum oder unser Wunsch wäre gewesen, dass die Sachen so in 1-2 Tagen ausverkauft worden würden und dass wir dann irgendwie Sponsoren hätten und so weiter. Mas, ao que parece, assim, humanamente falando, no momento, vão ser só 2 apresentações. Aber letztendlich werden es nur 2 Vorstellungen sein. E, às vezes, parece tão pouco para 3 anos de luta, de trabalho, de esforço. Und ja, also die Belohnung jetzt für diese 3 Jahre von Fleiß und von Kampf, es sieht sehr mager aus. Mas, voltando para aquilo, se uma única pessoa for abençoada, Aber wir kommen darauf zurück, wenn nur eine einzige Person gesegnet wird, se uma pessoa tiver um encontro genuíno com o Senhor, wenn eine einzige Person eine ehrliche, wahrhaftige Begegnung mit dem Herrn hat, se uma pessoa experimentar através dessa história algum tipo de libertação, wenn eine einzige Person durch diese Geschichte vielleicht eine Art von Befreiung erfährt, isso tem um efeito eterno. es kann einen ewiglichen Effekt haben. E hoje de manhã eu estava lendo o texto de Lucas, essa passagem que o anjo fala com Maria. Und heute Morgen habe ich diese Bibelstelle gelesen,
wo der Engel zu Maria spricht. E ele fala: Jesus será grande, ele vai herdar o trono de Davi. Und da sagt der Engel, ja, Jesus wird groß sein, er wird den Thron seines Stammvaters Davids erben. Mas sabe o que ele não falou nesse momento? Aber weißt du, was er nicht gesagt hat in diesem Moment? Então, mas antes disso, ele vai sofrer, morrer, ser torturado. Bevor das geschieht, wird er geschlagen, er wird leiden, er wird sterben, Vai sofrer muita humilhação. er wird sehr, sehr viel Demütigung erfahren. Então, eu estava pensando assim, a santidade é algo lindo. Also da habe ich mir gedacht, Heiligkeit ist etwas sehr Schönes. Mas ela não se manifesta, o caminho para a santidade nem sempre é lindo. Aber der Weg zur Heiligkeit ist nicht immer schön. Né? Jesus, ele nasceu na pobreza. Jesus ist in der Armut geboren worden. Jesus, que era pura glória, pura santidade, a essência de Deus. Jesus, der die Essenz Gottes war, der pur, der rein, der heilig war, Caminhou no meio da dor. ist inmitten von Leid gelaufen, Morreu de uma forma terrível. ist auf einer schrecklichen Art und Weise gestorben. E nós somos chamados a seguir Jesus, Und wir sind aber dazu berufen, Jesus nachzufolgen, para sermos santos como ele. heilig zu sein, wie er heilig war. Separados, Ausgesondert, únicos, einzigartig, no sentido cheios de graça, de amor, de glória, voller Gnade, Güte und Herrlichkeit. e passando pelo caminho da dor como Jesus. Und trotzdem den Weg des Leids zu wählen wie Jesus. Então, nem sempre cumprir o chamado de Deus Das heißt, es bedeutet, also wenn wir den Ruf Gottes nachfolgen, dann heißt es eben nicht immer, que você vai ter um sucesso humano ou um sucesso diante das pessoas. dass du erfolgreich sein wirst im menschlichen Sinne oder vor den anderen Menschen eben einen großen Erfolg haben wirst. Mas cada pessoa que nós tocamos, Aber jede einzelne Person, die wir berühren, onde nós demonstramos quem o nosso Deus é, wo wir demonstrieren, wer unser Gott ist, com as nossas vidas, mit unserem Leben, tem um efeito eterno. hat einen ewigen Effekt. Então, o que você faz, o que eu faço quando aquele que nos criou nos chama? Also was machst du, was mache ich, wenn der uns geschaffen hat, uns ruft? Ele nos chamou para sermos santos como ele é santo. Er hat uns dazu berufen, heilig zu sein, wie er heilig ist. Qual que é a sua resposta? Was ist deine Antwort? Porque ele está nos chamando agora. Denn er beruft uns jetzt. E só tem uma resposta correta. Und es gibt aber nur eine richtige Antwort. Qual é a sua resposta? Was ist deine Antwort? Diante do Senhor que te chama para ser santo, como ele é santo. Wie lautet deine Antwort vor ein Gott, der dich beruft, heilig zu sein, wie er heilig ist? Vamos orar? Lass uns beten. Senhor Deus, nosso Pai, Herr, unser Vater, nós nos colocamos diante de Ti, Senhor. wir stellen uns vor dich, Herr, Diante da Tua presença gloriosa, Senhor. vor deiner herrlichen Gegenwart, Cientes de que o Senhor é santo, santo, santo. im Wissen, dass du, Herr, heilig, heilig, heilig bist. Senhor, nos perdoa, Senhor. Herr, vergib uns, Que às vezes nós fazemos tão pouco caso, Senhor. weil uns manchmal so viele Dinge egal sind Senhor Deus, que nós nos esquecemos quem o Senhor é. und wir manchmal vergessen, wer du bist. Nós nos esquecemos do nosso chamado. Wir vergessen unsere Berufung. Senhor Deus, nós nos esquecemos o que o Senhor fez por nós. Wir vergessen, was du, Herr, für uns getan hast. O alto preço pago, Senhor, Den hohen Preis, den du bezahlt hast, para gerar vida. um Leben zu zeugen. Que preço que nós estamos pagando, Senhor, Was für einen Preis zahlen wir diante daquilo que o Senhor fez. vor dem, was du für uns getan hast? Que o Senhor abandonou a majestade, Dass du die Majestät, die Herrlichkeit verlassen hast, Senhor Jesus, para se fazer tão pequeno, Senhor, um dich so klein zu machen e para sofrer und um zu leiden. por pessoas que nem sempre reconhecem quem o Senhor é. Für Menschen, die nicht immer anerkennen und anerkannt haben, wer du bist.
Pessoas que às vezes estão mais preocupadas em se distrair com outras coisas. Menschen, die oftmals mehr damit besorgt sind, sich mit anderen Dingen zu beschäftigen. Quantas vezes o Senhor nos chama e nós estamos ocupados, Senhor Deus, com outras coisas. Wie oft passiert es, dass du uns rufst, wir aber mit anderen Dingen beschäftigt sind. Senhor Deus, estamos ali preocupados com o que está acontecendo no mundo, ou lendo notícias, Wir beschäftigen uns mit dem, was auf der Welt gerade passiert, mit den Nachrichten. assistindo vídeos após vídeos que não nos trazem nada. Oder schauen Video nach Video, die uns nichts bringen. E a tua santidade está aqui, Senhor. Aber deine Herrlichkeit ist hier, Herr. Senhor Deus, teu Espírito Santo está em nós. Dein Heiliger Geist ist in uns. E isso é um milagre, Senhor. Und das ist ein Wunder. É um milagre, Jesus. Es ist ein Wunder, Jesus. Senhor Deus, que nós possamos sempre reconhecer a tua santidade. Lass uns immer deine Herrlichkeit E anerkennen. que nós possamos nos tornar mais santos como o Senhor é, Senhor. Und lass uns immer heiliger werden, Herr, wie du auch heilig bist. Oh, Jesus. Toca cada coração, Senhor. Toca o meu coração, Senhor. Berühre jedes Herz, Herr, berühre mein Herz, Para que possamos nos tornar mais como o Senhor. damit wir dir ähnlicher werden. Abandonar as coisas que nos prendem, Senhor. Damit wir die Dinge verlassen, die uns festhalten E abraçar o teu amor, a tua glória, und Senhor. deine Liebe und deine Herrlichkeit umarmen. E mostrar com coragem quem o Senhor é, Pai. Und damit wir mit Mut zeigen, wer du bist. Mesmo que sejamos criticados, Senhor. Auch wenn wir dabei kritisiert werden Perseguidos, Senhor. oder Jesus. verfolgt werden Caluniados. oder wenn Leute schlecht über uns redet. Senhor, o Senhor é maior, Pai. Du bist größer. A tribulação desse mundo é tão pequena comparada com a tua glória, Die Senhor. Schwierigkeiten, die wir auf dieser Welt machen, ist so klein im Vergleich zu deiner Herrlichkeit. Obrigada, Jesus. Danke, Herr. Obrigada porque o Senhor nos escolheu e nos chamou. Danke, Herr, dass du uns auserwählt hast und uns gerufen hast. E nos mostrou quem o Senhor é, Pai. Und dass du uns offenbart hast, Herr, wer du bist. No nome de Jesus nós clamamos. Im Namen Jesu rufen wir zu dir, Herr. Amém. Amen. Amém.